Gaq-euq iqnyir maernmr tiqdeuq-or, iqnan nymq-mr mawrlar-eu video heu hmq-anr hawsher. Mirtsaq khoertav tiq yamq yawdaef daef ngae-aq, zif-eu meuq, zif-eu logur, zif-eu nymr maqjav nga laer mawrlar mir-a de. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, pyur-anr nar nymr tsov taq-awq, pyur-anr nar mirtsaq zeur taq-awq, pyur-anr nar khoerjeq zeur taq-awq, heujeq zeur taq-awq laer maeq-euq mae. Mirtsaq khoertav zif-eu meuq, mirtsaq khoertav zif-eu nymr maqjav-a. Garkawv hmq-anr aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aerkhawf zifdui dui-eu meuq tiq meuq-aq jav mae de. Meuq khoermeuq-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae maqtsov-euq, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf lavsav luf-eu, aqyawf tsovluf-eu jawrduq pyeuf mae. Jawrduq khoertsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar ngaq Da jawrgar ghofle-awr jawryar lavsav le laf. Ngar jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngaq naeq-aer jawr nyani, ngar tiqpov parya le-awr, nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu nymr-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae janr-euq maqngeur-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nymq-mr tsovluf-eu nymr-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq maqngeur-eu mirnae, zifdan ni ghae-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer tiqcanr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq Kaqnaq mirkhanq-anr bijawr-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer kur ngae, jan-eu lafkhoer saqpar nae gheu taw taq-euq saeqkawv ghawv-awr nae, Miqyaer nae tsov-euq, Miqyaer nae gawr zif-euq nymr mae, noeqtmq noeqtmq jawr-euq mae laer, Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 10-anr hawngae yamawr-eu mae. Lawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav zif-eu meuq-aq maqjav nga de, yawguv lar paq ghae nga de. Mirkhanq khoerkhanq-anr guirbeu beu nga jer, khoerkhanq-anr guirbeu beu nga jer, khoergawr mirluvluv luv nga jer, heugar mirluvluv luv nga jer, khoergawr ircuf danqshaef nga jer, heugar ircuf danqshaef nga jer. Aqduimaf tiqnan sar tiqnan maqmuiq-eu, maqgaq nanr-eu, maqgaq mawf-eu daefder deuq garkawv deuq gardzaq deuq gaqlar mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf aqjeq laer yagaq-eu lawhawr khawf, gaq-euq nyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni yawqdeur kar-eu. Iqnan mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqyanq daef ngae, Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqya hageuf-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma ma. Saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Tawrma-iq, gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe kar-eu. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr bi ghoe mawf-eu mae. Mirtsaq khoertav mq khoertav jawrler nyani gharduq, mirtsaq khoertav nae mq-anr jawrler nyani gharduq, Sanqpaq Yeqsur tsovluf-eu jawrduq-anr jawrler nyani gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawrler nya. Teubaqda nae aqdui-euq daefzir lafkhoer aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf kar-eu. Yeqsur aer-eu, Khabae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr nuisar bi ya ma. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer kurluf mae. Iqnan heugar video-anr hawlof-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf, aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr janlar taef-a laer noeqtmq ma de. Maeqhu paw aqdui yawdaef daef-eu-aq, iqnan nishawq sarpaeq aqgeu nan shir-eu maqaer nya. Aqdui-euq daefzir-anr aqgeu jeq keuvle-eu maqaer nya. Teumirnae iqnan laer aer nya aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu. Iqnan laer aer nya aryaq-anr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe kar-eu laer cawqcawq mawf mir-a de. Teumirnae iqnan yagaq yamawr-euq video heu hmq-anr ghoe-awr nae, gaq-euq nyir deuq khawf sharnoeq sharshawr aryamq tsaq ngae, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf lar luf laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf lar taef-a laer noeqtmq-eu lafkhoer video heu-anr dawq ngaeq-anr ma de. Yagaq yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.